Утнӑ ҫулпа утма лайӑх, чӗннӗ ҫӗре килме лайӑх. Ытам тулли телей сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне илсе ҫитернӗ ҫырусем патне куҫар. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Ирина тата Чӑваш наци телевидени ӗҫченӗсем. Сире пурне те сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату сунатпӑр. Пирӗн анне Раиса Михайловна Данилова хӗр чухнехи хушамачӗ Чернова Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Шулю ялӗнчи 1953 ҫулхи кӑрлачӑн вӑтӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Унӑн пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑлах пулман. Мӗн пӗчӗкрен колхозра каникул вӑхӑтӗнче ӗҫленӗ. Пӗррене те вӑрнӑ, утӑ та ҫулнӑ, шкулта та лайӑх вӗреннӗ. Пӗчӗклех юрлама, ташлама юратнӑ. Мишеркассинчи вӑтам шкула пӗтерсен Шупашкарта 1970 ҫулта телеграфистпа радиста вӗренсе тухса Шупашкарти телеграфпа телефон станцийӗнче вӑй хунӑ. Каярахпа Шупашкарти радиопа телевидени станцийӗнче вӑй хунӑ. 1972 ҫулта юнашар ял каччипе Александр Иванович Даниловпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пире Сергейпа Евгение аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑ. Эпир икӗ ывӑлӗ те юристсем. Пирӗн атте Александр Иванович Данилов шалти ӗҫсен пайӗнче тӑрӑшса спорт маҫтӑрӗ ята ҫӗнсе илнӗ. Унӑн награда нумай, ӗҫ ветеран ята та тивӗҫнӗ. Пирӗн анне обществӑлла ӗҫре те хастар вӑй хунӑ. 1980, 1986 ҫулсенче лайӑх ӗҫленине кура Шупашкарти хула совет депутатне тӑватӑ хут суйлаҫҫӗ. Унта та лайӑх вӑй хунине кура обком партин пайташӗ пулма суйлаҫҫӗ. Унта та тӑрӑшса ӗҫлет. Аннен хисеп хучӗсем награда нумай. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Хӗрӗх ҫул ӗҫлесе 2009 ҫулта хисеплӗ канӑва тухать. Аттепе анне 47 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе юратса пурӑнчӗҫ. Туйсенче, уявсенче яланах юрласа, ташласа ял халӑхне савӑнтарчӗҫ. Пур тӑван, юлташсем вӗсене хисеплетчӗҫ. Шел пулин те пирӗн атте тӑватӑ ҫул каялла пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Вӑл яланах пирӗн асра юлӗ. Эпир ӑна нихӑҫан та манмастпӑр. Анне халӗ ялта пурӑнать, чӑх-чӗп усрать, ҫӗр ҫинче пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерет, тӑватӑ мӑнукӗпе савӑнать. Пире ачисемпе мӑнукӗсене яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илсе ӑсатса ярать. Яланах сӗтел тулли апат хатӗрлет, кукӑль ҫӑмах пӗҫерме юратать. Эпир аннене пӗтӗм чун-чӗререн юбилейпе, 70 ҫул тултарнӑ ятпа кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл пек анлӑ, ута ҫулу такӑр, сӑн-пите яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур тасси ырри телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Эсӗ пирӗн шанчӑк, эсӗ пирӗн хӳтлӗх. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, хаклатпӑр. Ывӑлӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗ. Ҫуралнӑ кунпаланне чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, Пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, Ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Аннеҫӗм, эсӗ сар чечек, хӗвел пекех эс ӑшӑтан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, Пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, Ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. савӑнтаран. Эпир телейлӗ сан ҫумра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна. Тур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана. Ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна. Пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана. Ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ертсе пыракан Ирина тата телекуракансем. Хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аттене, ырӑ чунлӑ асаттене кукаҫине, Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Тӗмер ялӗнче пурӑнакан Анатолий Иванович Петрова 80 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн тухакан ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче унӑн мӑшӑрӗн Нина Германовна Петрован та ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Аннеҫӗм 78 ҫул тӑрчӗ. Эпир юратнӑран та юратнӑ ҫыннӑмӑрсене хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Аттепе анне 57 ҫул алла ал тытӑнса, пӗр-пӗринпе килӗштерсе юратса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем пилӗк ача ҫуратса вӗсене ҫитӗнтерес, вӗрентес, мӑшӑрланас тесе нумай вӑй хучӗҫ. Тавах сире юратнӑ аттепе аннеҫӗм, пире ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн. Тавах сире килӗшӳ пулнӑшӑн, сӑмахпа та ӗҫпе те, пӗрмаях пурне те пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Сирӗн вырӑнлӑ канашӑрсем пирӗн пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ, хавхалантараҫҫӗ. Эсир сывӑ та тӗреклӗ чухне эпир те ачӑрсем, мӑнукӑрсем, кӗҫӗн мӑнукӑрсем телейлӗ. Юрататпӑр сире, чунтан хисеплетпӗр. Эсир пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫавӑн пекех эпир хамӑрӑн аслӑ тетене Владимир Анатольевич Петрова ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Вӑл кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗнче аллӑ-ултӑ ҫул тытарчӗ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе малашне те мал ӗмӗтлӗ те хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ӑнӑҫу, вӑй-хал, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Кашни пуҫӑннӑ ӗҫре санӑн ӑнӑҫу пултӑр. Ӗмӗтленӗ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланччӑр. Ҫумра яланах шанчӑклӑ ҫынсем пулччӑр. Ӑшшӑн саламлаканӗсем Петровсен пысӑк ҫемйи. Ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, вунӑ мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек аттеҫӗм, Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ, Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫунчӑк ҫуртӗнче, Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш ятне ҫӗкленӗ. Утассинче атте саркунлӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче атте саркунлӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать. Сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне. Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Ирина Ивановна Козлова хӑйӗн 60 ҫулхи юбилейне уявлать. Ирина Ивановна Комсомольск районӗнчи Кӗҫӗн Ҫӗрпӳел ялӗнче Иван Александровичпа Зинаида Максимовна Орешкинсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Пӗчӗк чухнех ашшӗсӗр тӑрса юлса амӑшне йӑмӑкӗсемпе шӑллӗне ӳстерме пулӑшнӑ. Ҫамрӑклах амӑшӗпе пӗрле колхозра сад пахчинче вӑй хунӑ. 1980 ҫулта шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарта повар профессине алла илнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑваттӑмӗш АТП столовӑйӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн йӑмӑк, аппа ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче паспортистка пулса нумай ҫул ӗҫленӗ. 1987 ҫулта Геннадий Александрович Козловпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем икӗ хӗр ҫуратса, ӳстерсе ҫитӗнтернӗ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Аслӑ хӗрӗ Ольга Мускав хулинче инженер-строитель, кӗҫӗн хӗрӗ Наталья республикӑн онкологи больницинче тухтӑр-анестезиолог пулса вӑй хураҫҫӗ. Хӗрӗсем мӑшӑрланса аппапа йыснана тӑватӑ мӑнук парнелерӗҫ. Давид, Мирон, Захар, Клим кукамӑшӗпе кукашшӗне савӑнтарсах ӳсеҫҫӗ. Пирӗн йӑмӑк аппа питӗ пултаруллӑ, ӗҫчен, тӑрӑшуллӑ, тирпейлӗ хӗрарӑм. Вӑл пире яланах сӑмахпа та, ӗҫпе те пулӑшса пырать, канашсем парать. Эпир Ирина йӑмӑка аппана питӗ юрататпӑр, хисеплетпӗр. Аппана 60 ҫул тарнӑ ятпа пур кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр. Малашне те пархатарлӑ ӗҫлеме вӑй-хӑват сунатпӑр. Ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру, ҫывӑх ҫыннусем, шанчӑклӑ тусусем пулччӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса, ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑл ялан. Саламлаканӗсем Люба аппӑшӗ, Марина, Светлана, Татьяна йӑмӑкӗсем, Иван шӑллӗ, мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, юлташӗсем. Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе Килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе. Хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать, Хапха алӑкӗсене уҫса хурать. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем. чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм тӑван-тӑван панче пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман пите хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман пите хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Ырӑ кун! Кӑрлач уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Элӗк районӗнчи Мӑн ялӗнче пурӑнакан Полина Степановна Васильеван ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Эпир ӑна чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр эс пирӗн. Питӗ нумай ӑшӑ сӑмах калас килет сан ятупа. Сывлӑху чӑваш чуманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ вӑрӑм, ута ҫулу такӑр, пурнӑҫ кӑсӑклӑ та тулӑх пултӑр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырри санпа юнашар уттӑр. Кашни ҫӗнӗ кун ҫынсенчен ырлӑх, юлташсенчен тимлӗх, тӑвансенчен юрату, пурнӑҫран тӗрӗслӗх, Турӑран сывлӑх илсе килтӗр. Ҫитӗнӳсем тума яланах вӑй ҫиттӗр. Эпир вара юнашар пулма тӑрӑшӑпӑр. Пире ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн, кил-ҫурт ӑшшине упранӑшӑн пире мӑнукусене яланах хавхалантарса ӑшшӑн кӗтсе илнӗшӗн тав тӑватпӑр. Сире сивӗ сӑмах шухӑшламасӑр каланӑ пуль, кӳрентернӗ пуль, каҫару ыйтатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн чи хакли, эс пурри пирӗншӗн телей, эпир сана юрататпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, пилӗк мӑнукӗ, тӑванӗсем. Ольга Лукован пурнӑҫ тытӑмӗ анне юрра парнеленме ыйтатпӑр. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух. Хакларана пуранна чух пулӑшаранини вӑйсӑр чух ӑнланӑрана йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Эпир хамӑрӑн аннене, хунямана, асаннене, кукамая, аппана Елчӗк районӗнчи Элекҫей Тимешелӗн ҫывӑрнакан Александра Егоровна Петровӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл нарӑс уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче 89 ҫул тутарать. Эпир ачасем ӑна пурте питӗ хытӑ юрататпӑр. Унӑн шӑпи ҫӑмӑлах килмерӗ. Ҫапах та вӑл йывӑрлӑхсем умӗнче хӑраса тӑмарӗ. Пур вӑй-халне пуҫтарса пурнӑҫ ҫулне такӑрлатрӗ. Вӗсем аттепе ҫичӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те ҫемье тӗрекӗ пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Вӑл ҫут тӗнчерен кайнӑранпа 13 ҫул ҫитрӗ. Аттепе анне питӗ туслӑ пурӑннӑ, вӗлле хурчӗсем тытнӑ, халӗ те ҫак ӗҫе ывӑлӗсем тытса пыраҫҫӗ. Пирӗн анне ӗмӗр тӑршшӗпе кирпӗч заводӗнче тӑрӑшнӑ. Ачисем пурте ҫемьеллӗ. Ывӑлӗсем ҫемьесемпе Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Хӗрӗ Чӗмпӗрте тӗпленнӗ. Ачисем канмалли кунсенче пырса ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ. Анне 89 ҫула ҫитнине шанас та килмест. Тӑхӑр теҫетке хушшинче мӗн кӑна курман-ши вӑл, мӗн кӑна тӳсмен-ши. Малашне ыррине ҫеҫ курмалла пултӑр сан пирӗштийӗм. Хыҫалла пӑхсан, сан ним ҫинчен те ӳкӗнмелли ан пултӑр. Чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ, эсӗ пуриншӗн те тӗслӗх, эсӗ пирӗн пӗртен-пӗрре. Анне, тавах сана пуриншӗн, юратнӑшӑн, савса ҫитӗнтернӗшӗн, хӑвӑн ҫинчен манса пире пӑхнӑшӑн, хурлӑхпа савӑнӑҫра ҫумра пулнӑшӑн. Аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир чунтан ыррине сунатпӑр. Юман пек ҫирӗп пултӑр сывлӑху, ута ҫулу хушпу тенки пек ҫутаттӑр. Сурпан пек вӑрӑм пултӑр ӗмӗрӳ. Ҫавӑн пекех тип-тикӗс те илемлӗ, чашлама ҫӑлӗ евӗр таптӑр телейӳ. Чунра вара савӑнӑҫ ҫеҫ кӗрлетӗр. Пиртен юрӑ салам йышӑнса илсем. Эпир сана пурте юратса вӑрӑм ӗмӗр ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ывӑлусем, кинӗсем, хӗрӳ, кӗрӗвӳ, 11 мӑнуку, ултӑ кӗҫӗн мӑнуку, Егор, Кирилл, Платон, Глеб, Стас тата Максим, шӑллӗ хӗрӗсемпе. Аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратнӑ, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратнӑ, эс мана юратнӑ, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмаса тӑрашнӑ манша. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сирилетпӗр. Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑватӑ ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе тӑрса юлтар килте атипе. Эс ялан тунсӑхлан, шампӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шалпӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе, ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Уяв ячӗпе Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тӑвас терӗм, хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Пирӗн хаклӑ хисеплӗ ҫыннӑмӑрӑн Комсомольски районӗнчи Анат Тимӗрҫкасси ялӗнче пурӑнакан Наталья Николаевна Крыловӑн кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗнче 50 ҫулхи юбилейӗ пулчӗ. Вӑл Николай Васильевичпа Валентина Васильевна Ильинсен ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫӗнӗ Мӑрат вӑтам шкулне пӗтерсен Канашри медицина училищине вӗренме кӗнӗ. 1993 ҫулта алла диплом илнӗ. 1994 ҫулта пӗр класра вӗреннӗ Анатолий Мироновичпа пӗрлешсе виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ Крыловсем икӗ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Наталья Николаевна Тутар Шурӑт ялӗнчи акушерпа фельдшер пунктӗнче фельдшер пулса тӑрӑшать. Пулӑшу ыйтакансене нихӑҫан та тимлӗхсӗр хӑвармасть. Кирек мӗнле ҫанталӑкра та чирлӗ ҫын патне вӑхӑтра ҫитме тӑрӑшать. Ӑна ӗҫтешӗсемпе ял халӑхӗ те сума сӑваҫҫӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн Хисеп хучӗсемпе пӗрре мар чысланӑ. Район хаҫатӗнче те унӑн сӑваплӑ ӗҫӗ пирки статья пичетлесе кӑларнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче депутат та пулнӑ, суйлав кампанийӗн секретарӗн ӗҫне те пурнӑҫланӑ. Эпир ҫутӑ кӑмӑллӑ ӗҫчен Тарават Наталья Николаевнӑна пурте питӗ хытӑ юрататпӑр, тав тӑватпӑр. Нумай ҫул пурнӑҫпа туллин киленсе пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ҫемьере килӗшӳ хуҫалантӑр, мӑнуксем йышланса пыччӑр. Хаклӑ хӗрӗм, мӑшӑр, анне, кукамай, аппаҫӑм. Санӑн пысӑк чунунта пытаннӑ пысӑк ӗмӗтӳсем пурнӑҫланччӑр. Сывлӑху хурҫӑран та ҫирӗп пултӑр. Пурнӑҫ вӑрӑмӑшӗ мӑнаҫлӑ Атӑлпа танлаштӑр. Ӑнӑҫупа телей яланах юнашар ҫӳреччӗр. Санӑн пурнӑҫ ҫулне янкӑр пӑхакан хӗвел ҫутатса пытӑр. Турӑ упратӑр сана. Ӑшшӑн ыталаса илемлӗ юрӑ парнелекенсем ашшӗпе амӑшӗ, йӑмӑкӗсемпе пиччӗшӗ ҫемйисемпе, ҫавӑн пекех хамӑрӑн йыснана, кӗрӳне Анатолий Миронович Крылова иртсе кайнӑ 50 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Ӑна та вӑрӑм кун-ҫул тулли телей сунатпӑр. Илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм сан ваталӑ тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Кам пире паян пуҫтарчӗ, кӗреке тулли хӑна тултарчӗ, куҫӗнче ҫиет ырӑ хӑвачӗ, пирӗн аттен ҫӑлтӑрлӑ саманчӗ. Паянхи кун пирӗн мӑшӑр, атте кукаҫи, Ҫӗрпӳ районӗнчи виҫҫӗмӗш Вӑрманкас ялӗнче пурӑнакан Валерий Иванович Александров 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫак сумлӑ юбилей паллӑ кунпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, ҫемьере тату пурнӑҫ тата телей сунатпӑр. Ырӑ пурнӑҫ ҫӑлтӑрӗ ялан ҫиҫтӗр умӑнта. Чунра ӑшӑ хӗвел ялкӑштӑр санӑн. Ачалӑхӗпе ҫамрӑклӑхне тӑван ялта ирттернӗ хыҫҫӑн салтак атти тӑхӑннӑ. Польшӑра ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ. 1975 ҫулта Галина Николаевна Мироновӑпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ тӑватӑ мӑнук ӳсет. 1971 ҫултан пуҫласа 2007 ҫулччен Валерий Иванович колхозра тӑрӑшнӑ. 2007 ҫултан 2016 ҫулччен Ямаш вӑтам шкулӗнче автобус водителӗнче ӗҫленӗ. 1980 ҫулта вуннӑмӗш пилӗкҫуллӑхӑн ударникӗ паллӑпа чысланӑ. 2013 ҫулта ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Халӗ вӑл хисеплӗ канура пулсан та пушӑ лармасть. Мӑшӑрӗпе выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, кил хуҫалӑхӗнче вӑй хураҫҫӗ. Паян эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра 70 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Ан ватӑл эсӗ, ан чирле, куллен хавас утса ҫӳре, ялан пул пирӗнпе пӗрле, йышра тулли кӗрекере. Аттеҫӗм, эсӗ пирӗн ҫемье тӗрекӗ. Тӳпере ярӑнса ҫӳрекен уйӑхран та ҫутӑрах, сарӑ хӗвелтен те ӑшӑрах-ҫке эсӗ пирӗн. Аттеҫӗм, ҫулсем ҫурхи шыв пек хӑвӑрт юхса иртнишӗн ан хурлан. Чи хакли пирӗншӗн эсӗ пурри. Ҫак ҫутӑ тӗнчере малашне те савӑнса пурӑн, нихӑҫан та ан чирле. Пурнӑҫ сукмакӗпе такӑнмасӑр утма, тус-тӑвансемпе савӑнса пурӑнма Турӑ ҫирӗп сывлӑх патӑр сана. 70 ҫул тарнӑ ятпа вӑрӑм кун-ҫул, ырлӑх иксӗлми телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, кӗрӗвӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем, кӳршӗ-аршисем, ял-йыш. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Ӳссе эс ҫитӗннӗ ялта, ӗҫре пыран ялан малта. Сӗнӳ канаш илме санран, хавас пур ҫамрӑк та паян. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Тавах сана, атте, тавах, мухтав палачиса анчах. Эс ӳлӗмрен те тивӗҫ пул, сана сунатпӑр такӑр ҫул. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Упи ялӗнче пурӑнакан пирӗн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра Николай Григорьевич Юманова чаплӑ юбилейпе 65 ҫултарнӑ ятпа пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Сана эпир ҫирӗп сывлӑх, телей, иксӗлми вӑй-хал, тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр. Савӑнса пурӑн. Кулленхи кашни самантшӑн хӗпӗрте. Пурнӑҫри кашни утӑмӑрлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру, ҫывӑх ҫыннусемпе шанчӑклӑ юлташӗсем пулччӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе пӗрле тата нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур тасы ырри телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур та юратнӑ ҫын юнашар пулнӑшӑн эпир савӑнатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав саркайӑк лапаян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран. Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван. Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ӑшӑ салам ӗмӗрлӗх. Таса чунтан ырӑ сунса каланӑ ӑшӑ сӑмах кирек камӑн кӑмӑлне ҫӗклет. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салма сӗтер пулсан сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.